Kangs. Pagkaon na. Ano man ito sabaw? Hab-hab na sab. Pag nagkaon. Unsa man day trabaho aning hospital. Buhay, pasyente Higda, talaga. kaon, tulog, kaon. Tulog. Ihi, UTI, UTI. Hindi ka napaykok. Kansa? Dili din kayo ka napaykok. Layang sudan. Kana si Kangs. Talinis na isda. Ito man eh. Labay talinis isda sa gadwaran. Ano siya ya? Healthy main dish. Healthy soup. Para naka-healthy sa iyang soup. Dagway. Kaon na. Hab-hab na sab. Sibog dito para makatulog ka og kuan hungit. Nga. Tarong, surab. Surab. Kamera mo yung ka naman yan. Baka ba yan sundan? Baka. Kita tinudod na kanina. 2 years from now, no? 2 years from now. Karon lang nakakuan og baka ganinang buntag og diri sa hospital, no? Yeah. Surab. Diri suhab. Suhab. Dali kay tawagon na ka karon. Surab. Ano giswang sinisda? Ano suwang? Masuwangon pa na kay sa ako. La tawo diha. Masuwang gani ka, no? Masuwangon pa na isda kay sa ako.